Маалкай кустатыгар кэлэн дьыаланы билсиһэн кэлэн бу киэһэ кэлэн олоробун. Прямой эфирынан, ютубунан уонна инстаграмынан барыаҕа биир чаас кэриҥэ. Боппуруос биэрээччилэр биэриҥ бу ютубунан даҕаны, инстаграмынан даҕаны. Иннокентий Михайлович бастакыннан бу Маалкай кустатыгар сырыым туһунан баһаалыста билиһиннэриэм да. Үтүө күһүннэ күндү бу социальнай ситимҥэ көрөөччүлэр бастатан туран бүгүн биһиги аҕыйах ахсааннаах бөлөх быһыытынан Маалыкай куустатын нэһилиэктэрин билсиһэ таарыйа бу хас да дэһэттэртэн айаннаан Малдьаҕар нэһилиэгэр кэлэн олоробут. Сарсыардаттан биһиги Чукан нэһилиэгэр дьаммыт тутулла турар бу школа тутуутун билсистибит, субподрядчиты көрсөммүт үлэтин хаһан саҕалыылларын. Кинилэр оттон быйыл кэлэр нэдиэлэттэн быйылгы сыллааҕы үлэлэри саҕалыахтаахтар. Туох былырыын бу ыарыы туран кэккэ хааччахтыыр бу миэрэлэр киирэннэр үлэһит илии тиийбэтиттэн сибээстээн былырыыҥҥы көрүллүбүт үптэригэр дополнительно үлэлиэхтээхтэр уонна хаҥаттан дьэ эбии үп көрүллэн конкурс биллэриллиэхтээх уонна оттон итиннэ күүскэ болҕомтону уруохтаахпыт. Чукар школа саада үлэҕэ киириэхтээх, 22 сыл, 23 сылга үлэҕэ ити тугу киллэриэхтээхпит. Онон онно как раз субподрядчик кэлэн билсистэ. Ол кэнниттэн биһиги хаамыы кытыытыгар Мегадет нэһилиэгэр баран дьон эргэннэрин активытта көрүстүбүт. Оннуттан быйыл оройуон бэйэтин үбүнэн тастан киирэр үптэн иннэ фельдшерскай-акушерскай пункт тутуохтаахпыт уонна тахса мөлүйүөн суммалаах дьиэтэ-уота иһинээҕи медицинскэй оборудование барытын доруобуйа харыстабылын министерствота биэрэр буолла. Ону билигин буоллаҕына конкурсная процедура бара турар. Ити ровно хорулаҕа тутуллубут курдук бу модульнай фельдшерскай тутуллуохтаах. Онтон итиннэ эмиэтэн кэккэ бу кыһалҕалар бааллар. Бу нэһилиэккэ онтон миэстэтигэр туруммут биһиги бу активы кытта уонна Zoom программанан нэһилиэккэ көрүстүбүт. Иннэ биһонча киһи кытынна. Тыл бу сылдьыбыт нэһилиэктэрбитигэр уоннаттан бу Ньурба оройуонугар кэккэ сылларга икки сылга кураан дьыллар тураллар. Ол иһин буоллаҕына уубут баран хаалла, улахан кыһалҕа буолла. Үрэхтэр киллэрбэтилэр улаханнык, ол иһин буолан үөсүтүү дэлитэ барбата. Онон биһи ходуһалары, мэччирэннэри көрөн аастыбыт. Мин санаабар ыарахан оттооһун компанияда ыарахаттары баар көрсөрбүт буолуо. Ону иһэргэ бу эбиитин аһыыка түстэ. Онон буоллаҕына ходуһаларбыт улахан тараҕайда. Сыллааҕы былааммыт барыллааһын специалистар ааҕалларынан чордуон үс эрэ бырыһыан оттурбут буолуо. Ол иһин кэлэн нэдиэлэ автобустар холбооччу хадааны бэриллээри турар. Нэһилиэк баһылыктарын сүбэлэһэн, специалистар сүбэлэһэн ыксаллаах быһыы-майгы бу окко биллэрэрбит буолуо. Бэҕэһээ республика салалтата чуолаан правительство бастакы холбооччу Михаил Викторович Никифоров улуус баһылыктарын кытта мунньах ыытан турар. Оннотон республика өттүттэн хайдах өйөбүл буолуохтун механизмын бу биһиэхэ эрэ буолбакка Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар, Илин эҥээр оройуоннарыгар эмиэ от үүммэтиттэн сылтаан дьэ даже республика таһыттан атын регионтан ордугуардаһан дуу улуустар икки ардыларыгар мэнэйдээһин боппуруостара бэйэбит улууспутугар биһиги мобильнай биригээдэ тэрийэрбит туо диэн былаанныыбыт. Ити билигин урукку бириэмэлэргэ биһиги былырыы холобура от өлгөмнүк үүнэн от ылбыппыт. Эптэ. Ол гынан баран дьэ бу курулаабыт оттор бу кэккэ баһаардарга наһаа элбэх хоромньу таҕыста. Ол иһин оттон билигин көрүөхпүт, дьэ уолба иһирдэр көрүөхпүтүн наада, үрэх бастарын көрүөхпүтүн наада. Дьэ билигин бу илиинэн оттооһун дьэ буолара буолуо дии саныыбын. Биһиги бу кэккэ сылларга да китайскай трактор техника иһирдэрин оттоон кэлбиппит. Билигин землеустроителлэргэ нэһилиэк баһылыктары улахан задача турара буолуо. Оттуур бу иһирдэр уоттары инвентаризацията, тэптэ сүөһүлээх дьоҥҥо биһиги төһө кыайарбытынан сөптөөх условия тэрийэ сатыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ оттон бу сайын дьылы аһатар. Онон буолата биһиги кыстыкка бэлэмнэниэхтээхпит. Тааҕын оттон биир улахан кыһалҕабыт баһаар, ойуур баһаардара. Быйылгы сылга бу ойуур баһаардара наһаа эрдэ саҕаланнылар, ыам ыйын 11 күнүттэн. Бүгүҥҥү күн туругунан биэһэн биир ойуур баһаара регистрацияламмыта. Холобур, былырыын бу хайын тухары 25 эрэ баһаар баар этэ. Быйыл буолла бу хаҥа хаҕаламмыт ыйдарбытыгар биэһэн биир баһаар. Ол иһиттэн биһиги чордон баһаары ликвидациялаатыбыт эттэ. Билигин буоллаҕына аҕыс ойуур баһаара бар. Бу 7 092 гектарга тайҕата. Тон манна Өҥөлдьө сиригэр-уотугар 190 нүөмэрдээх баһаарбыт баар. Бу нэһилиэнньэлээх пуунтан 13-тэн тахха биэрэстэ курдук сиргэ. Манна бу хайа диэн сиргэ 356 гектарга. Маннаттан билигин 11 пожарно-химическэй сулууспа үлэһиттэрэ уонна 22 олохтоох мобилизованнай дьон үлэлии сылдьаллар, барыта 33 киһи үлэлии сылдьар. Так, Чаппанды сиригэр икки баһаар баар, ол курдук Хымыска уонна Карьялаахха, манна 33 уонна 34 нүөмэрдээх. Манна эмиэ оттон барыта холбоон уонча киһи үлэлии сылдьар. Манна диэн бу федеральнай баһаарынай сулууспа үлэһиттэрэ үлэлииллэр. Бу атын регионтан кэлбиттэр. Кинилэр буола кромканнан уоту тохтотор үлэлэргэ үлэлии сылдьаллар. Так, Хорулаҕа 38 нүөмэрдээх өссө биһикки сыылаҕа ликвидация локализациялардан турабыт. Онтугу сезоннортон билигин 19 киһи бу дотушивание ол ата уоту умулларааһыҥҥа, көрдүгэни умулларааһыҥҥа 19 эмиэ федеральный баһаарынай сулууспа үлэһиттэр үлэлии сылдьаллар. Так, аны буолла биир 39 нүөмэрдээх Хорула нэһилиэгэр эмиэ баһаар баар, манна 13 киһи баар. Так, уон оттон хаама бу улахан баһаар Малдьаҕарга, Малдьаҕар утары өрүс уҥуор бу Кута диэн сиргэ 1193 гектардаах сиргэ ойуур баһаара бара турар. Манна буоллаҕына федеральнай баһаарынай сулууспата 11 киһи уонна оттон манна эбэн эттэхпитинэ бэҕэһээ нэһилиэк дьоно бу баһаарынай хамаандата таххан 15 киһи түүннэри үлэлээтэ. Манна то билигин итиннэ ыарахаттара диэн техника кыайан тиийбэт. Бульдозерная техника хайа сирдээх өрүһүнэн паромунан техника аҕалыахпытын бу өрүспүт уута түһэн эмиэ ити тоҕойдору туорааһыммыт улахан кыһалҕа билигин оттон түбэлэһэ олоробут. Билигин буолан нэһилиэк баһылыга бу федеральный сулууспа дьонун кытта сотовай тугунан спутниковай сибээһэ тахсыахтаахтар. Кинилэр бу федеральный сулууспа утары өссө өттүттэн утары встречный уоту тыахпытын былаанныыллар. Онтон билигин манна хүбэлэһэр дьабыт. Миигин кытта Ньурба оройуонун единая диспетчерская сулууспа салайааччыта Кириллин сылдьыһар. Онтон билигин итиннэ сүбэ мунньах буола турар. Так, Ньурбачааҥҥа, Ньурбачаан нэһилиэгиттэн биэс көстөөх сиргэ эмиэ уот турбута. Манна 338 гектардаах. Отон манна эмиэ федеральный сулууспаттан 13 киһи үлэлиир. Так, уонна биэһэн биир нүөмэрдээх Октябрьскай Антоновка сиригэр уоту эмиэ өрүс уҥа ыраах ойуур баһара бар. Манна оттон бу Ээдьээн сиргэ бу эмиэ федеральный сулууспаттан уонча киһи үлэлиир. Ону иһэргэ биһиги экология комитеппыт үлэһиттэрэ егердэр онно үлэлэһэллэр. Бу барыта бу авиационнай зона олортор түҥ ойуурга бара турар баһаардар, нэһилиэнньэ пууннарга куттала суохтар. Бу республика салалтата федеральнай структура үлэлэһэннэр республика үрдүнэн 500 бу федеральнай баһаарынай сулууспа үлэһиттэрэ кэлэ үлэлии сылдьаллар. Манна бу Б-200 диэн ууну кутар сөмөлүөт үлэлиир республикаҕа биһиэхэ кэккэ күннэргэ кэлэн манна үлэлээн барбыттара улахан баһаардарбытыгар. Иккиһинэн була Ми-8 диэн баар водосливной ууну кутан устройстволар бөртүлэтэ эмиэ биһиэхэ үлэлээбитэ. Бу нэдиэлэ бастакы күннэригэр биһиэхэ бу хөҥүүнү аҕалар циклон диэн Ан-26 хөмүлэ үлэлээн турар. Биһиги хоҕуру өттүбүтүгэр, биһи оройуоммут уонна хотугулуу арҕаа үлэлээтэ. Оттон сорох сирдэргэ кыайан түспэтин, ол гынан баран кэккэ нэһилиэктэргэ күүстээх утаһымыдара бааллар. Онон оттон биһиги бу заявка биэрэн олоробут. Өссө хассын уонна өйүүр боруйуонугар ити улахан баһа ойуу баһаардара кэлэн үлэлииригэр диэн. Так, иккис кыһалҕабыт оттон бу ыарыыбыт коронавирус ситуациятын боруйуонугар билиһиннэрэ буоллахха бүгүҥҥү күн туругунан биэһэн үс ыарыһахтаахпыт. Ол иһигэр 39 киһи оройуоҥҥа баар. Дьиэлэригэр 21 киһи эмтэнэ сылдьар уонна стационарбытыгар 18 киһи. Уонна то Миирнэйгэ Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар аналлаах ковиднай центр аһыллыбыта, онно 12 киһи баран эмтэнэ сытар. Уонна Дьокуускай клиническэй балыыһатыгар 2 киһи. Холобура, поселениеларын этэр буоллахха, нэһилиэктэринэн этэр буоллахха, хаамай элбэх ыарыһахпыт Ньурба куоратыгар 24 киһи баар, Антоновкаҕа 5, Үлэҕэ 2 киһи баар, Үөдэйгэ 2, Маарга 1, Чаппандаҕа 3 киһи, Дьаархаҥҥа 1, уонна хаамай элбэх бу нэһилиэктэртэн Маалта нэһилиэнньэтэ, 14 киһи. Ыарыыбыт билигин да баар, оттон бу кэнники бу волнаҕа кэлбит ыарыы отоятын дьон түргэнник сыстар. Онуттан урукку бириэмэлэргэ аҕам саастаахтара буолбакка билигин эдэр оҕолор, эдэр ыччаттар, эдэр дьоннор ыалдьаллар. Онон түгэнинэн туһанаммын билигин да хаччахтыы миэрэлэр уонна Айсен Сергеевич дьаһалынан бу режим биллэриллэн турар. Онон бары тутуһаргытыгар от ыйын бастакы күнүттэн эмиэ бу общественнай аһааһын миэстэлэригэр, кафеларга, рестораннарга вакциналаммыт эрэ дьоннор үлэлиэхтээхтэр диэн дьаһалтахан турар. Так, уонна оттон бастатан туран бу ыарыттан санаабар вакцина эрэ көмөлөһө көмөлөһүө. Биһиги Ньурба оройуона сыллааҕы былааммыт 9 тыһыынчаттан тахха вакциналыахтаахпыт икки компанияны. Онтон бүгүҥкү күн туругунан биһиги чордун үс бырыһыана турабыт. Ол иһин вакцинацияҕа дьону сэргэни биһиги күүскэ туруоруохтаахпыт. Бу вакцина сотору кэлиэхтээх. Онуттан ыраах нэһилиэктэрбитигэр эрдэ бу биһиги киин балыыһабыт салалтата уонна фельдшерскай участковай бу балыыһаларбытыгар сөптөөх морозильнай лаардар бааллар. Онуттан биһиги эмиэ күүскэ ыытыахпытын наада. Онуттан күндү биир дойдулаахтарым бэйэҕитин харыстаныҥ, чугас дьоҥҥутун харыстааҥ диэн эрэбин. Биһиги өссө эрэтэбин, бу быһа эфиргэ холбонон олоробут Инстаграмҥа уонна Ютуб каналга. Баһаалыста вопростаргытын биэриҥ. Мин эһиги вопростаргытын ааҕабын Иванова Елена Никоновна. Бу киирдэ ыйытыы, Алексей Михайлович. Манчаары уулусса быйыл тоҕо асфалламмат буолла? Баһыыба вопроска ити Ньурба куоратын Манчаары уулуссата. Да, биһиги төрдүс сылбытын Ньурба куоратын Ньурба оройуонун дьаһалтата ИСУ строительнай управлениега Ньурба куоратын уулуссаларын асфальтыгы дьабыта. Ити Комсомольскай уулуссаны хитэрээһин барда, Степан Баһылаев уулусса хитэрээһин барбыта. Ити аэропортка киирэр Николай Петрович Кудряшов аатынан уулусса полностью асфальтламмыта. Былырыын була кэккэ сылларга Христофорова, Христофора Максимова уулуссаны Октябрьская, Бекурина уонна ити уулуссалар барытын асфальтаан турабыт. Былырыын Октябрьскай нэһилиэк центральнай уулуссатын, Чөскө уулуссатын Улуу Кыайыһат күнүс анааммыт эмиэ асфальтаан турабыт. Быйыл былырыын эмиэ ити Дальнай Убайаан микрорайона уонна Дальнай Убайааҥҥа федеральнай суолга таххааһыҥҥа былырыын баһаарынай депоны асфальтаан турабыт. Быйылгы сылга полностью ол ити баһаарынай депоттан күндэрилир суолга дылы полностью асфальтаныахтаах Дальнай. Манчаары уулуссата быйыл дорожнай туга полотнота, ол аата асфальтированияҕа бэлэмнээһин үрдэтэр үлэтэ быйыл барар. Эһиил Манчаары улууса полностью федеральный волгатаха асфальтанар. Быйылгы сылга Антоновка нэһилиэнньэтин Киирэ уулуссата асфальтанар. Ону эһэргэ биһиги республикаҕа пилотный проект хаҕалаан эрэбит. Илии күлүү автодор тэрилтэни кытта биһиги транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министерствотын кытта тэҥҥэ проекпытын киллэрэн көмүскээн этэҥҥэ буоллар 2024 сылга дылы. Бу быйылгы сылга бэйэбит оройуон үбүттэн тыа нэһилиэктэрин уулуссаларын асфальтаатылар. Ол эппитим курдук былырыыҥҥыттан быйылгыттан Антоновка быйыл өссө 500 миэтэрэни Хүлэ нэһилиэгин уулуссатын асфальтыахтаахпыт. Ол кэнниттэн дьэ бу Чаппанна, Дьаархан, Хаҥалас, Маар, Үөдэй уулуссаларын асфальтыахтаахпыт. Биһиги бүгүҥҥү күн туругунан 300-тэн тахха мөлүйүөнү Ньурба куоратын уулуссалар асфальтааһыҥҥа дивиденд куотуттан ыттыбыт. Оннук элбэх уол оҥоһуллубута көстөр, олох харахха быраҕыллар, наһаа үчүгэй. Өссө да оҥоһуллан иһиэҕэ. Так, Чуукаар, дорооболорум Чуукаар, оскуола саада хаһан тутуллар диэн буолланый? Ити баарын. Аһаҕас эфирин ньиэрбэтэн турабын бүгүҥҥү боробуочай ыһыыларбыт туһунан бастакы сарсыарда биһиги Ньурбаттан арахсан бараммыт 9 чаастан Чуукаарга ити тутулла турар оскуола хаат бу объегы сырыттыбыт. Манна оттон кэккэ сылларга былырыын холобура улахан пандемия туран хааччахтыыр миэрэлэр тураннар үлэлиир бу подрядчик үлэлиир илиини кыайан булбакка сорох моменнарга ити бытаарыы тахсыбыта. Былырыыҥҥы кыайан туттубатах үбүн быйыл бүтэриэхтээх, ити плитатын полностью ууруохтаах, туох баар плита барыта кэллэ. Итиннэ субподрядчик кэллэ, бэйэбит уолаттар Малкаттан төрүттээх уолаттар бу кэлэр нэдиэлэттэн үлэни саҕалыыллар. Ол кэнниттэн дьаһаҥа договор конкурс биллэриллэр уонна биһиги ити үлэбитин иннэ күүстээхтик тэтимнээхтик былаан быһыыта 2023 сылга үөрэх дьылыгар босхону киллэрэбиттэн биһиги уже үлэлэстибит. Онон дополнительный көрүөхпүттэн былаанныыр. Алексей Михайлович, дьон-сэргэ эһигини өйүүбүт, барытын сөпкө этэр. 2025 сылга Манчаарыны ыларга үлэ барар дуо? Бастатан туран, өйөбүлгүт иһэр махтал. Мин санаабыттан нэһилиэнньэ халайааччытын өйүүр буоллаахтан кини халайааччы күүһүгэр күүс эбэр дии саныыбын. Тон хомойуох иһин биһи былырыын Манчаары оонньууларын куттарбыппыт. Тор биэчийэтин билэҕит бары. Таатта улууһа бу бу нэһилиэнньэтэ бииргэ биир санаа киирэннэр үлэлэһэннэр Манчаарыны кинилэр кэлэр Манчаарыны ыытар буоллулар. 2026 сылга бу республикаҕа норуоттар спартакиадалара ыытыллар сирэ конкурса быйыл буолуохтаах. Онон оттон Ньурба оройуона бу конкурса быйыл кыттабыт. Ити олимпийскай көрүҥнэр спорт көрүҥнэригэр улахан Аммаҕа буолбут курдук буолуохтаах. Онно биһиги Ньурба улууһа итиннэ конкурска кыттыахтаахпыт диэн бэлэмнэнэ сылдьабыт. Спортивнай объектарбытын көрөҕүт, бу кэккэ сылларга биһиги бэйэбит үппүтүнэн уонна федеральнай республика үбүнэн спортивнай объектары киллэрдибит. Ол курдук Антоновка улахан спортивнай комплекс киллэрэн турабыт. Убайаан Убайаан микрорайонугар оройуон бэйэтин үбүнэн спорт комплексы киллэрдибит. Кэккэ нэһилиэктэргэ холобура үлэлэһэммит управление экономиката үлэлэһэн бу 68 миллион сууммалаах Күндээдэҕэ эһиил федеральнай үбүнэн ити комплексно развитие территории диэн онно барыллаһан биһиги кыайан турабыт. Эһиил Күндээдэҕэ ити үлэҕэ ылыныахтаах. Уонна бу кэнники биһиги Ил Дархан Тасия Сергеевич Николаев Ньурбаҕа кэлэ бириэмэтигэр биһиги тутуллуохтаах 3000 киһи олорор Легкоатлетическай манньастаах стадиоммут уонна бассейннаах физкультурно-оздоровительнай комплекспытын көрдөрдүбүт. Сирин-уотун проекпыт бу күннэр бу соторунан государственная экспертизалаах илиибитигэр проекта сүбэтэ документациябыт ылыахтаахпыт. Айсен Сергеевич сорудах биэрдэ туһааннаах министерствоҕа спорт министерствотыгар уонна спортка сүбэһитигэр Георгий Русланович Балаксыҥҥа. Бу алтыс сыыһылаҕа биһиги республикабытыгар 21 Манчаары оонньууларыгар Российскай Федерация спордун министрэ Матыцын кэлэр. Бу манна республика салалтата чуолаан Айсен Сергеевич үс боппуруоһу туруоруохтаах физкультура, спорт хайдыытыгар олонно үһүс туһунан киллэрэллэр бу Ньурба улууһугар стадион тутааһына уонна физкультурно-оздоровительный корпус тутааһынын бу министринигэр туруоруохтаахтар. Онно Тасия Сергеевич барыллааһын кэпсэтии быһыытынан стадиону республиканскай үбүнэн, онтон улахан физкультурно-оздоровительный корпус бассейнааҕы федеральнай проекты киллэрэллэр. Онон биһиги улахан иһиннэ эрэнэбит. Алексей Михайлович, Ньурбаҕа хаһан улахан кымталаах уот кэлэрий? Аха. Оттон ити вопрос турбутараатта. Ньурбалар биһиги ити кыһалҕаны кыһалҕа оҥостубуппут үйэ аҥаара буолла. Аха. Биһиэхэ оттон көрөҕүт, Сунтаарга да кэлэн турар күүстээх уот. Ол иһин буоллахта мин бастатан туран этиэх тустаахпыт. Айсен Сергеевич бу кини быһаччы дьаныарынан, туруорсуутунан ити Якутэнерго билигин Русгидро диэн компания группата киирэн турар. Ол иһин буоллаҕына итиннэ быйылгы сылга Сунтаар, Ньурба 220-лээх линияҕа хөп түбэһэр 110-наах улахан сечениялаах бу линия тутааһыныгар. проекта смета документацията оҥоһуллааччы. Быйыл государство ылыллыахтаах, кэлэр сылларга дьэ бу линияны Ньурбаҕа дылы тутааһынын билигин илин быһаарыахтаах. Онон ити өр сылларга кэтэспит уонна кыһалҕа оҥостубут кыһалҕабыт быһаарыллан эрэриттэн биһиги үөрэбит, онно ити правительство кытта биһиги бииргэ тэҥҥэ үлэлээбит. Степана Васильева мандарининнэ оҥоһуллар дуо диэн ыйыппыттар. Итиннэ биһиги былаан быһыытынан кэпсэтэ сылдьабыт. Итиннэ быйылгы сылга ити Степан Баһылаев хас да промежутогар былырыын биһиги пенсионнай фонд иннигэр өрөмүөннээн турабыт. Быйылгы сылга ити мандарин иннигэр 60 миэтэрэ абырахтаныахтаах. Бу үлэлэр ыйыппыттар. Сүлэ суолун үнүргү эфиргэ кэпсэтиэх буолбуккут уларыйыы суох, лаһыгыратан дьэ суол саатар астарбаттар диэбиттэр. Ити, ити Ньурба үлэ уола буолуо. Ньурба үлэ уола буолуо. Былырыын биһиги федеральнай программа кэллэттэрэн түөрт түөртэн тахха биэрэстэлээх бу хуолу федеральнай үпкэ бу оҥотторон турабыт. Манна Ньурба автодор үлэлээбитэ. Итиннэ оттон билигин проходканы муниципальнай хуол быһыытынан бу конкурс ИСУ нөҥүө барбыта. Итини буоллаҕына протопопа мин сыыспатым буолуо. Протопоп Алексей Николаевич ылбыта. Билигин буола кинини тэҥнэһэн ыытыахтаах. Ликвидацияламмыт баһаардаах нэһилиэктэр баһаарга үлэлээбит дьон харчыта хаһан түһүөй диэн ыйыппыттар. Көй биһиэхэ улахан баһаардар буолаһыттылар. Бу Ньурбачаан нэһилиэгэ, Күндээдэ, Түмүк, Хаҥалас, Үөдэй. Манан бастатан турар түгэнинэн туһанаммын мин махталбын тиэрдэбин нэһилиэнньэбэр, дьоннор-сэргэбэр. Кинилэр оттон бары биир киһи курдук эдэрдиин, эмэнниин, кырдьаҕастыын бары баһаарга бу нэһилиэк пууҥа уот киирбэтигэр туһа үлэлэстилэр. Манна оттон нэһилиэк баһылыктара сөптөөх бу дьаһалы ыланнар, дьону түмэннэр, Ону иһэргэ техниканы мобилизациянан уоту биһиги нэһилиэнньэ киллэрбэтибит. Итиннэ хас биирдии үлэлээбит киһиэхэ барыта билигин нэһилиэк дьаһалтатын нөҥүө регистрацияланар, таабылланар. Чааһынай киһиттэн техника бу ылыллыбыт буоллаҕына, ол барыта дөкүмүөнэ баар буоллаҕына үбэ-харчыта барыта федеральнайтан кэлиэхтээх. Быйылгы сылга уларыйда. Былырыыҥҥы кэккэ сылларга гаусантан лес нөҥүө бэриллэр этэ. Билигин баллаанда нэһилиэк дьаһалтатынан төлөнөр буолла. Билигин биһиги оттон итиннэ нэһилиэк баһылыктарга түллэһэр да дьаһалталарга биир да киһини көтүппэттэрин туһугар сөптөөхтүк туох таабыл толорон дьон-сэргэ бу хамнас ылыахтаах. Онон мин санаабар бу баһаар пожароопасный сезон улата август ый балаҕан ыйыгар үөһэттэн үп-харчы кэллэҕинэ нэһилиэк дьаһалталара кэлиэхтээх, онон биһиги үлэлээбит дьоҥҥо табы быһыытынан төлөнүөхтээх. Өссө ыйталлар Ленина уулуссаҕа турар квартираларга благоустройство киириэ дуо? Итиннэ Ньурба куорат дьаһалтатын полномочията. Итиннэ биир бириэмэҕэ оттон саҕалаан испиттэрэ, Ньурба куората уонна тохтоон хааллылар. Итиннэ частично благоустроеннай диэлэр. Ол аата иһинээҕи благоустройствота суох. Онон, конечно, итиннэ биһиги Ньурба куорат дьаһалтатын кытта уонна управляющай компаниялар үлэлэһэр буоллахтарына биһиги инньэ үлэлиэхпитин сөп. Махтал. Дорооболоруҥ, үһүс оскуола тутуута хаһан саҕаланарый? Аха, ити 505 миэстэлээх үһүс оскуола диэн биһи ааттыыбыт. Билигин баллаана проектан сибиэттэн документацията биһиги оҥотторо сылдьабыт оройуон быйыл уже бүтүөхтээх. Бу госпрограммаҕа республика государственнай программатыгар 2023 сылга киирэн турар тутуута. Онон биһиги республика салалтатын кытта чуолаан Василий Сергеевич кэлэ сырыттаҕына биһиги бу этии киллэрдибит. Убайааҥҥа биһи эһиил үс сылынан бу диэн бу СЭРНА программа эһиил биһиги салгыы түһэрсиэхтээхпит Аллосыка паайык көлүнэрбитэ ол хотугар үс сылга биһиги уоттанаммыт Убайааҥҥа 360 миэстэлээх оскуоланы оройуон үбүнэн тутуохтаахпыт. Биһиги утары этии киллэрбит республика бу оройуон бэйэтин үбүнэн оскуола тутар 306 миэстэ Убайааҥҥа диэн. Бу республика, правительство госпрограммаҕа 2023 сылга киирэ сылдьар 505 миэстэлээх оскуоланы эһиилгэ көһөрөн ыксатыахха түгэтиэххэ диэти. Ону билигин кэпсэтии боппуруоһа барар. Алексей Михайлович махталым иһин хоруйум иһин махталбытын тириэрдэбиттэр. Дорооболоруҥ, үһүс оскуола тутуута хаһан саҕаланарый? Ити иһиппилин эттим. 505 миэстэлээх оскуоланы. Так, ол Олус үчүгэй былаан Ньурбабытыгар сиэти. Тутуу бөҕөтүн туталлар да, Убайаан оскуолатын туппаттар. Хаһааҥҥа диэри оҕолорбут тоҥо-тоҥо үөрэнэллэрэ буолла. Ити иһиппилин аҕай эмиэ эттим. Убайаан оскуолатын Ньурба оройуона бу АЛРОСА компания кытта бииргэ үлэлэһэргэ сөбүлэҥ куотугар үс сылга түҥэтэн, эһиилгиттэн Убайа оскуолатын саҕалыахтаахпыт уонна үс сылынан үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Быйылгы сылга оскуола коллектива, администрацията бэйэтин быһыытынан частичнай поддерживающай ремону бэйэлэрэ оҥоро сылдьаллар. Хабараанньатын бу бөҕөргөтөн хайа, уон эһиилгиттэн уже таас оскуола тутута саҕаланар. 2021 сылга күһүн балаҕан ыйыттан «Земский работник культуры» диэн киириэхтээх этэ. Онно Ньурба улууһа үлэһиттэри ыҥырарга үлэлэһэ сылдьар дуо? Таатыттан биһиэхэ федеральный проектар элбэхтэр. Ити земский учитель диэн, земский врач диэн, земский фельдшер диэн. Уонна оттон былаан быһыытынан бу земский работник культуры диэн земский тренер диэн киириэхтээх этэ. Но пока билигин итиннэ бу федеральный балаһыанньата даҕаны пока көрө иликпит. Ол гынан баран биһиги культура бу эйгэтигэр үлэһиттэри көрдөөбүппүт ыраатта. Биһиги бу арктическай бу институту кытта бииргэ үлэлэһэбит. Саргылаана Семеновна Игнатьевна кытта, биһиги дойдулаахпытын директоры кытта кэнники бириэмэ тыа кулууптара культура дьиэлэригэр улуус департаменыгар агитивный бүтэрбит оҕолор кэлэллэр. Ону сэргэ биһиги быйыл Маалыкай нэһилиэнньэтигэр Маалыкай кустатыгар баар нэһилиэнньэлээх пууннарбытыгар анааммыт оҕолорбут искусство кэрэ эйгэтигэр сыһынныннар диэн музыкальнай школа дьиэтин киллэрэ турабыт Ньурбата филиал. Бу быйылгаттан дьэ күһүҥҥү үөрэх дьылыттан иннэ оҕолору дополнительно бу инструментальный кылаас, художественный кылааска оҕолору бу бэлэмниэхтээхпит. Итиннэ Малдьаҕар оҕолоро, Чуукаар оҕолоро, Өҥөлдьө оҕолоро, Хатыы уонна Маалыкай оҕолоро сылдьыахтаахтар. Биһиги барытын ити схематын оҥордубут, перевозкатын, бу нэһилиэктэртэн оҕолор илдьиэхтээхтэр диэн. Школа, искусство школатын халалтата уже графигын оҥорордо. Ол кэмҥэ бар дьэ инструментальный класс аһыахпытыгар дьэ преподавателлэр тиийбэт. Ол иһин буолла мин задача туруордубут. Билигин даже атын регионтан ыҥыра үлэлэтиэххэ диэн быһаардыбыт. Оҕото тыа оҕото даҕаны, фортепианоҕа даҕаны бу бэлэмнэниэхтээх, скрипка да буоллун, баян да кылааһа буолуохтаах. Ол иһин итинниккэ задача туруордум. Балаҕан ыйын бастакы күн үлэлиэхтээх. Ол иһин ити биһиэхэ бу преподавателлэр наадалар. Дорообо, Заречнай уулуссаҕа буор кутуллара буоллар, самыыр түстэ да бүтүннүү дьаама күөл буолуох курдук, баһаалыста буор кутан көннөрүөххүт дуо? Суох, итини оттон Заречнай диэн Ньурба куоратын уулуссатын этэллэрэ буолуо. Итиннэ олохтоох былааска куорат дьаһалтатыгар иһэ кэхтээхпит. Кинилэр ити кинилэр үлэлэрэ. Наһаа үчүгэйдии мандарин инньэ оҥоһуллара, ол аата быйыл дии диэбиттэр. Убайаан оскуолатын боппуруоһун тоҕо ким да көтөхпөт диэбит Березовка суола уота хаһан оҥоһулларый? Итиннэ бу обустройство зон индивидуальное жилищное строительство диэн бу государственнай бюджеттар ити кэлиэхтээх. Онон иннэ Ньурба куоратын дьаһалтата уонна тутуу министерствота үлэлэһиэхтээх. Итиннэ, конечно, үс уон элбэх оҕолоох ыалларга уһайба бэриллибитэ. Ну, конечно, итиннэ инженернэй структурата, ити уот холбооһуна кыаллыбакка турар. Хуолун оҥорооһуҥҥа, конечно, куоракка хаччы суох, хатта куорат дьаһалтатыгар республика кэлэр да хаччыны буоллар кини тыыраһа боппуруостары бу тутуу министерствотын күүскэ үлэлэһиэхтэрин наада. Ити мин биири холобур аҕалар холобур Березовка Ньурба куоратын убайаан өттүгэр, ол бу Октябрьскай нэһилиэккэ эмиэ дьон-сэргэ бөҕө ити учаастак ылаллар, тыаттан киирбиттэр. Бу манна Октябрьскай нэһилиэк дьаһалтата күүскэ министерствоттан үлэлэһэн уотун боппуруоһун уже бааттара сылдьар. Былырыҥҥы быйылгы сылга сүүрбэттэн тахса миллион ылан эрэр. Бу уот лиэтин тардааһына. Алексей Михайлович, Надежда Николаевна бары үтүөнү, ситиһиилэри, доруобуйаны баҕарабыт диэбиттэр. Малкай Ньурба суола хаһан оҥоһуллуой? Аһатыты биһиги манна бу үһүс сылбыт. Киирэр Чуукаар, Чуукаар, Малдьаҕар, Малдьаҕар, Маалыкай школалара. Билигин болотун биһиги былырыыҥҥаттан конституционнай соглашениенан Маалыкай хатыы буолан оҥорто сылдьар. Бүгүн кэлэн көрөн бардыбыт. Быйылгы сылынан кини октябрь ыйга, алтынньы ыйга үс сыллаах үлэтин түмүктүөхтээх. Ити партнер диэн тэрилтэ. Икки сыл эбии бу уолу кини содержаниехтаах, оҕото көрүөхтээх-истиэхтээх. Бүгүн оттон барыта үксэ олохтуота барытын бүттэ. Ол гынан баран иннэ быһырыынньа оҥорооһуҥҥа, дорожнай полотуону үчүгэйдик оҥорооһуҥҥа, дорожнай знактары туруоруһааҥҥа эбии ПГС тутааһын боппуруостары үлэлэһиэхтээхтэр. Алтынньы ыйга Маалыкайттан хатылы духуол оҥоһуллар. Маалыкайттан Малдьаҕарга дылы. Биһиги Нестер Климовска махтаныах тустаахпыт. Кини бэйэтин бириэмэтигэр ити оҥорбут суола билигин биһи поддерживайдааммыт, билигин киһи Маалыкайтан Малдьаҕарга баманаанылы үбү кэлэр. Так, аны Малдьаҕар Чука. Биһиги икки сыл иһигэр манна түөрт үөрэххэ быһар бириэмэлэргэ улахан иэннээх турбаҕа түһтээх турабыт. Билигин биһиги бу уолга сөптөөх эһиилгиттэн республикаттан дорожнай фондаттан бэйэбит көрөммүт бу уолу биһиги оҥорорго уже сыл аайы былааннаахпыт. Чукартан ынныра киирэппэ дылы икки сыл үс сыл үлэлээппитин өссө иһитэриэхтээхпит. 2025 сылга дылы киирэттэн хатыыга дылы круглогодичнай кыра да массыына сылдьар билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир буола биһиги түмүктүөхтээх. Хаҥаласка хореограф уонна вокалист наада, оҕолорбут сайдыа этилэр диэбиттэр. Итиннэ кинилэр бастатан туран нэһилиэк бу тыа сирин культуратын дьиэлэрэ, тыа нэһилиэктэрин бу полномочиялара федеральный закон ол гынан баран биһиги культура сайдыытын кадрынан хааччыллаһан боппуруоһунан барыта улуус таһымыгар департамент культура нөҥүө ыытабыт. Онон Конечно, итиннэ биһиги ханнык нэһилиэккэ ханнык специалист наадатын департамент дьарыктанар. Ити эппит бу курдук оҕолорбут үөрэнэллэр гынан бараннар тыа иһигэр дойдулара төннүөхтэрин баҕарбаттар. Тоҕо баҕарбаттар биһиги кинилэргэ оттон билиҥҥи эдэр киһи быһыытынан сиэринэн үчүгэй условияҕа, үчүгэй күүстээх интернет, суол-иис баар буолуохтаах. Онон биһиги оттон бу 18 сылтан Ньурба оройуона эдэр ыччаты манна олохсута сатааммыт, ити бары нэһилиэнньээх буолбутугар автоволокно тарда, барыларыгар интернет киллэртэрэ. Били хуоммутун испин эппит курдук Ньурба куораттан саҕалаан нэһилиэктэргэ баран эрэбит. Социальнай объектары тутабыт, культура дьиэлэрин, оскуоланы, детсадтары. Ол иһин ханаабар бу маннык эдэр ыччаты олохсутар буоллахпына бастатан туран бу бириэмэ дьонноругар, бу көлүөнэ дьонноругар кинилэр ирдэбиллэригэр сөп түбэһиннэрэр инженернэй структуралар, дорожнай сеттэр баар буолуохтаахтар. Ол иһиттэн оҕолоро сөптөөх условияҕа итиэлэлэрин курдук үчүгэй таас уһуйааннар баар буолуохтаахтар, оскуолалар баар буолуохтаахтар. Ну, билигин биһиги былаан быһыытынан барытын үлэлии сылдьабыт. Хаҥаласка, холобура, эһиил биһиги таас 35 миэстээх детсад киллэриэхтээх. Быйыл Маарга 35 миэстээх таас детсад киллэрэ Ньурба иһигэр машина арендалыыр киһи баара дуу, таксиннан сылдьар кэриэтин диэбиттэр. Вот ити наһаа үчүгэй идея эттигит. Ити улахан куораттарга итинник өҥөлөр бааллар. Бу таксина сылдьыбакка киһи кэлбит киһи бу предпринимательтар арендаҕа ылан сөптөөх уһуммаҕа бэйэтин дьайдьан сөп бу водительское удостоверение буолла. Онон итиннэ урбаанньыттарга скорее всего вопрос буолуо. Билиҥҥи бириэмэҕэ ханнык бу эйгэ өттүгэр. итинник услугалар тэрийээһиҥҥэ мин санаабар урбаанньыттар, эдэр ыччаттар иннинэн үлэлэһиэхтэрин сөп. Алексей Михайлович олус уопуттаах уонна дьону-сэргэни кытта ыкса чугас сыһыаннаах баһылык дии саныыбын. Албын буолбатах, миигин билбэтэ да буолуо диэбиттэр. Спасибо. Искусственнай ардах түстэ дуо? Атын баарын этэн аһардыбытым нэдиэлэ хаҥатыгар бу республика салалтата уонна ыксаллаах быһыы-майгы республиканскай штаб биһиги көрдөһүүбүтүн ылынан Бүлүү бөлөххө Бүлүү бөлөххө Сунтаар, Миирнэ, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү оройуоннарыгар бу нэдиэлэни быһа бу Хөҥүүнү аҕалар циклон диэн Ан-26 сөмөлүөт үлэлээтэ. Биһиэхэ Ньурба оройуонугар хоту өттүбүтэ үлэлээтэ уонна бу хоҕуруулуу арҕаа өттө үлэлээн кэккэ нэһилиэктэр бу алдьархайдаах элбэх хамыыр түстэ. Холобура, мен хатыһар өттүм хатыга отой биэдэринэ кутары түстэ. Ол гынан баран бу холомал дьаҕарга тоҕо арыылаан хаалла, чукары арылаата, Ньурбаҕа алдьархайдаах эмиэ хамыыр түстэ. Өҥөлдьөөн бүгүн кыра да буола хамыыр түстэ, Ньурбачааҥҥа тобурах түһэр. Билигин балаҕана дөссө өрөбүлгэ эмиэ ыҥырдыбыт. Тоҕо диэтэх бу Малдьаҕар өттүгэр бу ойуур улахан баһаарыгар хөҥүүнү ыттар өттүн баҕарабыт. Бу хойутаан холбоммуттар быһыылаах, ол иһин ити хос ыйыталлар. Ньурба улууһа барыта хас бырыһыан вакциналанна диэн. Баары эмиэ эппитим, оттон сыллааҕы былааммыт тоҕустан тахха тыһыынча. Олоото нэһилиэнньэбит ахсаан 60 бырыһыанын биһиги вакциналыахтаахпыт. Билиҥҥи күн туругунан биһиги икки компанияны 4,3% эрэ тиийэн олоробут. Онон биһиги ити киин балыыһабыт бу заказтаан вакцина кэлэр, спутниктар эрдэ бэриллибиттэр, билигин гамковид диэн бу спутник көрүҥэ вакцина көрүҥэ кэлиэхтээх, онон бүтэн нэһилиэктэринэн тарҕатыахтаахтар. Итиннэ миэстэтигэр фельдшерскай акушерскай пууннар, участковай балыыһалар күүстүрүллүөхтээхтэр миэстэтигэр. Ветераны боевых действий хаһан дьиэннэн хааччыйаллар, уочаракка турабыт. Так, итиннэ биһиэхэ испиэһэгинэн бу байыаннай бу действия ветераннара диэн бааллар. Ити Афганистан сэриитэ кыттыылаахтара, бу кэнники хаста икки Чечня компаниятын бу ветераннара. Итиннэ буоллаҕына бу федеральнай программа республиканскай республикаттан бу кинилэргэ уочарат быһыытынан үп-харчы кэлээччи. Итиннэ сертификат на получение на приобретение жилплощади диэн или на улучшение жилищных условий диэн. Эттэ. Онуттан испиэһэк быһыытынан үлэлээх олороллор, ону республикаҕа инник бүтэрэн элбэхтэр, баты испиэһэк быһыытынан хаччы кэллэҕинэ бу биһиги туох өттүнэн ити Министерство труда, социальной защиты нөҥүө, ол аата управление соцзащитына кэлэр. Биһиги оттон билигин мин былаанныы сылдьабын. Бу маннык дьоммуту эһэргэбитигэр бу байыаннай дьайыылаах дьайыылаах туохтарга конфликтарга кыттыбыт дьоннорбутугар биһиги бэйэбит түртэнинэн мин оттон этии киллэрэн турабын туһааннаах улууспаҕа кинилэргэ сир учаастага диэн. Сир учаастага бэйэлэрэ да аҕыйахтар, онтон мин санаабар баҕар этэҥҥэ буоллаҕына бу процедуратын быһаардахпына сыл бүтэһигэр биһиги баҕар биэриэхпитин сөп ити маннык категория дьоннорбут. Онтон былааҥҥа сылдьар. Чусовской улууска быйыл асфальтанар дуо? Ити баарын эмиэ Михаил хойутаан кыттыста быһыылаах. Быйыл полностью Чусовская уулусса, ити Убаян, Дальний Убаян, ити объездной дело барыта салына. Тоҕо Сити Центр стоянкатын оҥостубатый, дьон да массыыналар да эрэйи көрөллөр, горката да магазин аһылыннаҕына харбаан дьон таҥаһын сабын бүтэрэллэр, салайан үлэлэтэ олорор дьон тоҕо кыһамматый диэбиттэр. Оттон мин итиннэ, скорее всего, оттон предприниматель га туһайбыттара буолуо или Ньурба куоратын дьаһалтата, итиннэ Ньурба куоратын дьаһалтата предпринимателлэри кытта куорат тас көрүҥэр ити стоянка боппуруостарыгар ити үлэлэһиэхтээхтэр. Оттон мин санаабар биир хаамай күүстээх онон өр ити Анжелика Федорова тугун этэллэрэ буолуо центрын түмэхнабар. Кини ылынара ылыныаҕа, онуттан санаабат көмүстүн сөп. С Протопоповым надо договор расторгнуть диэбиттэр. Наһаа да эрэйдээх суол, үрбэбиир сүүйэҕэ олоробут, тоҕо атын подрядчик булбаккыт диэбиттэр. Подрядчигы мин булбаппын. Ити барыта федеральнай сокуон быһыытынан биһиги конкурс биллэриллэр. Маннык үлэлэр диэн, маннык те задание оҥоһуллар. Муниципальнай буоллары кыһын уонна бу хайыҥа өттүгэр тэҥнээһин, кыһын хаарын ыраастааһын диэн бар, онно тэрилтэлэр кытталлар. Вот онно конкурс түмүгүнэн ол протокол кыайбыт, мин федеральнай кодуларта кыаҕым суох. Но мин Алексей Николаевичтан Протопоповтан, оттон бу бу быһа эфир түмүктэринэн уонна атын даҕаны суол үлэтин үлэлии дьону кытта кэпсэтиэхтээхпит. Качество баар буолла. Үлэ суох тыаҕа, холобура тыаҕа көһөн тиийиэм уонна туох үлэтин булабын? Ити специалистаах киһи кэлэр буолуо дуу или туох бэйэтэ туох үлэһитий, туох үөрэхтээҕий биһиэхэ оттон этэппитим курдук культура өттүгэр, үөрэҕирии өттүгэр итиннэ үлэһиттэр наадалар. Тыа иһигэр ити бастакыта. Иккиһэ булаттан билигин тыаҕа үлэлээбэт киһи диэн суох диэн. Тоҕо диэтэххэ тыа киһи чаһа сыаттан киэһэтин ылы бэйэтин личнай да хаһаайыстыбатыгар үлэлии сатыыллар. Билигин бу тыа иһигэр түргэнник ситэр халааҕа эмиэ күүскэ үлэлиэххэ сөп. Крестьянскай хаһаайыстыба да буолун, бэйэни дьыаланы тэрийээһин боппуруостарыгар киһи кытта үлэлиэххэ сөп, оҕуруот аһын үүннэрээһинэн, ну, араас хайысхалар билигин бааллар. Онон мин санаабар, үлэлиэн баҕалаах киһи үлэни булар. 2019 уонна 2020 сыллаах үүппүт харчыта сүттэ хаһан биэрэллэрий? Аха. Ити харчы ханна да сүппэт. 2019 сыл оччотооҕу бириэмэҕэ бу үүт туттара, тутар заготовительнай тэрилтэ нөҥүө аһардыллар этэ. Онно буллан 19 сыллаахха бу Вилмар диэн тэрилтэ. Бу тэрилтэ дьоҥҥо иэстээх этэ. Бу Найаап, Хэтинни уонна Ахсынньы ыйдааҕы ыл бүтэһик хаччылара. Манна оттон өр баҕайытан сверка тыа департамента сверкалаах атаатылар туох да биир туохха тылга киирбэккэлэр оттон уже прокуратура баран прокуратура следственнай комитекка биэрэн уголовнай дьыала тэрилиннэ. Бу Вилма тэрилтэҕэ. Бу хаччытын билигин оттон бу хуут нөҥүө хуут тастахтан судебнай пристав дьоҥҥо төлөбүрүн ыытыахтара дии саныыбын. Иккиһинэн былыргытын чөһүүрбэ сыллааҕы эмиэ манна уже Влада диэн тэрилтэ баар. Ити күннээдэ бу буоллаҕына Найаап Октяб ыйга эмиэ дьонтон үүт туппута. Ол хаччытын билигин да ити кини төлөөн эрэ. Үүт баһыллаах бүтэ хаччылан батын төлүөхтээх. Ону өссө төгүл туһаайан этэбин. Үүт туттарааччы дьоммутугар нэһилиэк баһылыктарыгар. Нэһилиэк баһылыктара бу дьоммутун кытта үллэһэҥҥит төһө иэстээхтэрин, төһө ылардаахтарын хуот-учуот баар буолуохтара эбээт. 20 сыллааҕыны төлүөхтэрэ былаана. 21 сыллааҕыны биһиги буоллаҕына ити билигин республика уларыйда сүөһү иитээччилэргэ сүөһүнү сүөһү төрдө оҥостуон дьоҥҥо үөрэнэр дьоҥҥо холобура ыанар ынахта бүтэ 35 тыһыынча диэн баар уонна үүт туттара буолта үүт туга үрдээтэ манна буолар быйылгы сылга үүт үүппүт былаана үстэн тахса тыһыынча буола кыччаан биэрдэ ол онно дьоннор 35 тыһыынча ыллылар бу хаччыта бартан була биһи быйылгы сылга департамент нөҥүө ыытар буоллулар республикаттан уже биһиги өссө блокирующай заготовителин туохха тэрилтэ хаччыта буллахпыта Россельхоз баанна үккэ эрэ туттарбыт эрэ дьоҥҥо ыытыахтаахтар диэн хаятыбыт. Онон быйылгы сыл туга былаан быһыытынан барыта төлөнө олорор. 20 сыллааҕыны былаана төлөөн бүтэриэҕэ. Быйыл мин санаабар оттон бу күһүөрү батым төлүөҕэ. Вилмар киэнэ буолла. Уолуна дьыала тэрилинэн, худ баһаарытынан баһаарылынааҕы дьоҥҥо төлөттөрүөхтэрэ. Погореловтарга туох көмө оҥоһулларый программа баар дуо? Чусовская уулусса асфальтанар дуо диэн эмиэ. Чусовская уулуссата баарын эппитин. Погорелецтарга оттон бастакы уочарат материальнай көмө диэн бу үп-харчы нэһилиэк дьаһалтата хаҕалаах кыра да буолар баар. Бу материальнай көмө диэн. Остро нуждающимся диэн. Онно погорелецтар хаһама инники туохха сылдьааччылар категорияҕа били бастакы уочарат ылар курдук диэн. Ньурба куоратын бэйэтин бюджетин эмиэ көрүнүөхтээх. Ол суох буоллар, ол оройуоҥҥа эмиэ биһиги материальнай көмөнү ый аайытан араас ситуацияҕа ыарахан туохха тиийбит дьоҥҥо биһиги көмөлөһөбүт. Погорелецтэр если ол миэстэтигэр нэһилиэгэр дуу, куоратыгар дуу көмө суох буоллахтарына, улуус баһылыгын аата суруйдахтарына биһиги хамыыйанан көмөлүөхпүтүн сөп. Алексей Михайловичка махталын иһин хоруйуҥ иһин махтал. Тоҕо ити андайбыкка Петр Еремеевич Алексеевка туох эмит өйдөбүнньүк ыйыыргыт буоллар? Атын өттүгэр да, Маалкай өттүгэр барар дьон саатар билиэ-көрүө этилэр буоллаҕа. Сөпкө ыйыталлар. Бу Чуукаар нэһилиэгэ улахан баай историялаах, киэн туттар дьоннордоох, ол историята Петр Алексеев. Биһиги быйылгы сылга киирэн бараммыт ити былырыыҥҥыттан дөссө Петр Алексеев бу кини аатынан кэриэһигэр республика хапсарга чемпионатын Ньурба оройуонугар аҕаллыбыт. Быйыл улахан күрэхтэһиини ыыттыбыт. Уонна ити боппуруоһа биһиги спорт управление халта термин эһиэппиккитин тиэрдиэм уонна Чуукаар нэһилиэгин уонна Чуукаар общественноһа дьоно-сэргэтэ эмиэ итиннэ кыттыһыктаахтар. Бэйэлэрин биир дойдулаахтарын үйэтитии боппуруостара. Армияҕа төһө элбэх оҕо барарый? Так, армияҕа оттон мин билэрбинэн бу военкому кытта оройуон военкомун кэпсэтиибэр былаан таһынан оҕолор бардылар. Бу бүтэһик кырыыга. Ол аата биһиги оҕолорбут баҕа өттүгэр армияҕа барар сулууспалыылларын, ытык иэстэрин төлүүллэрин өрө тутар буолбуттар. Ол кэннэ хомойуох иһин бу допризывниктар доруобуйалара билиҥҥи оҕолорбут киэнэ мөлтөһүөр. Ол иһин бала эт-хаан өттүнэн эдэр бу оҕо саастарыттан бу оскуолаттан саҕалаах физкультура учууталлара особенно уол оҕону эт-хаан өттүгэр эрчийиилэрэ, чөл олоҕу тутуһалларыгар, успуордунан дьарыктаналлара биһиги болҕомтолуохтаах. Биһиги эдэр уолаттарбыт биһигини көмүскүү ытык иэстэрин төлүөхтээхтэр, эр киһи. Оннук. Хоруйгут иһин өссө төгүл махтал. Бу эфирбит бүтэрэ түмүктэнэрэ 15 мүнүүтэ хаалла. Советскай уулусса хаһан көнөрө буолуой? Так, итиннэ маннык. Өссө бээтин бириэмэтигэр мин Ньурба куорат баһылыгын үлэһитэммит биһиги проект оҥотторон турабыт. Проект себе документация. Полностью ити Хэбиэскэй уулусса икки версия. Итиннэ асфальтирование, уонна проега батын бэлэм баар. Уонна дорожнай фондаҕа республика дорожнай фонда түбүлээһиҥэ биһиги туруорсуохпут ыраатта. Ну, быйыл я наконец-то дорожнай фондаттан итиннэ примерно отучча мөлүйүөн кэлэр буолла. Ону быйылгы сылга биэс эрэ мөлүйүөн хууммалаах үлэ буолуохтаах, эһиилгитэ ол атын хаччыта эһиилгэ көрүллүөхтээх уонна биһи улуус өттүттэн биэриэхтээх. Алроса дьиэтин техникум гынарга үлэлэһиэ этилэр буо диэбиттэр. Так, техникум бу Ньурбатааҕы техникум дьылҕата. Бу уопсай үөрэхтээһин уонна үрдүк уонна анал үөрэхтээһин министерство прерогативата полномочията. Итиннэ маннык Ньурба Алроса дьиэтэ зданиета оройуон балансатыгар кэллэ. Итиннэ биһиги техникумҥа сөп түбэстэ. Биһиги элбэхтик предлагать Бу министерствоҕа. Бу дьиэни атыылаһаҥҥыт техникумман да көрүҥ. Министерство хуоххаччы хуох диэбитэ. Уонна итиннэ учебнай кылаастарга сөптөөх туга бу проект быһыытынан хуох. Итиннэ дополнительнай үлэлэр барыахтаахтар этэ. Биһиги бу объегы Ньурба улууһун дьаһалтатыгар баайар буолуруллубут. Итиннэ бу атырдьах ыйын бастакы күнүттэн туох баар муниципальнай учреждениеларбыт иннэ киирэр буолла. Бастатан туран, иннэ киирэллэр үөрэх управлениета киирэр буолла, финансовай казначейское управление киирдэ, централизованнай бухгалтерия киирэр буолла, спорт управления, культура департамена, управление, аны биһиги государственное учреждение киллэрдибит иннэ. Бу управление соцзащиты киирдэ, за это синнэ киирдэ. Аны МФЦны биһиги киллэриэхпит. Тоҕо диэтэххэ, Биир сиргэ сүүрбэччэ тэрилтэ баар. Бу тыа дьоно, наадалаах дьон биир ыйга киирдэ даҕаны бу манан барытынан эргийэн таххан туһана. Ону сэргэ биир улахан этэһэ барытын биһиги эти дополнительно биһи оҕолорбут искусство кэрэ эйгэтигэр дьарыктаннар диэн школа искусств дополнительнай миэстэни биэрдибит. Итиннэ. Остолобуойун хааллардыбыт, остолобуойун үлэлэтиэхтээхпит, гостиницатын хааллардыбыт сүүрбэччэ миэстэлээх. Онон бу улахан 4,5 тыһыынча квадратнай улахан зданиены билигин итинниктэн туһаныахтаахпыт. Ол оннугар эргэ урукку ити олорбут тэрилтэ зданиеларын барытын биһиги или аренда биэриэхтэрэ бээлэр, или вообще тоҥоробут дуу, атыылыыллар дуу. Бу барыта биир иһиги киирдэхпитин биһиэхэ муниципальнай олохтоох бюджеппытыгар улахан экономия. Нэһилиэнньэҕэ даҕаны бу хаамай табыгастаах биир иһигэ киирэн маны такалларын. Дорооболоруҥ, өҥөлдьө суола оҥоһуллара былааннанна, былааҥҥа баар дуо диэбиттэр. Былааҥҥа баар, тоҕус, мин билэрбинэн тоҕуска биэрэстэ. Бу соторутааҕыта конкурс түмүктэннэ. Итиннэ икки сыллаах үлэ Бу республикаттан дорожнай фонд аттарыллыбыт уонна оруйан үбүлүүр. Итиннэ механалба конкурсу бүттэ, уже подрядчик кыайбыт. Строительнай управление нөҥүө үлэлэһэн ити үлэ быйылгаттан уже хаалланна. Ити Чукардыр суолтан Өҥөл өрүскэ киирэр суол. Березовка микрорайоҥҥа хаһан инфраструктура оҥоһулларый? Уота суола и так далее. Мин баарын итиннэ кэпсэ итиннэ эппиэттээбитим. Конечно, итиннэ Ньурба куората бэйэтин үбүнэн кыаммат. Итиннэ государственнай бюджеттан үбүлэниэхтээх. Тоҕо диэтэххэ, ити үс уон элбэх оҕолоох ыалларга уһаайба босхо бэриллэн турар. Итиннэ оттон Ньурба улууһун уонна бу тутуу министерствотын нөҥүөлээн биһиги иннэ үлэлэһэбит. Ол гынан баран, конечно, ыарахаттардаах үп-харчы суох буолан, онон биһиги итиннэ былаан быһыытынан үлэлэһиэхпит диэн эрэннэрэбит. Өссө төгүл этэбин, бу прямой эфирбит бүтэрэ аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Бу прямой эфир сохраняйданыаҕа, кэлин көрүөххүтүн сөп. Так, үтүө киэһэннэн Алексей Михайлович улахан махталбытын биллэрэбит. Күндээдэ орто оскуолатын коллектива саҥа оскуолабыт тутуллан дьэндэйэн эрэрин көрөн оҕолуун төрөппүттэрдиин наһаа үөрэбит. диэбиттэр. Быйылгы сайыммыт кураан буолла, от үүнүүтэ мөлтөх, кыстыыр оту буларбыт саарбах, онон туох миэрэ көрүлүннэ, улууска көмө ити баарынан. Ити баарын баарын этэн турабын диннэ. Улуус көмө көрүө да кыстыкка диэбиттэр. Да, итиннэ то, конечно, биһиги сүөһүнү кыстатан дьылы бу аһардарбытыгар итиннэ улахан хоромньуну тахтыбыт нэһилиэстэн биһи оттон бары механизмы тутуһуохтаахпыт ол курдук олохтоох бюджеттан да буоллун республиканскай да бюджеттан маннытын баарын эппитим улахан сүбэ мунньахтар буолуохтаахтар уонна биһи быһаарыныы ылыныахтаахпыт ити баһаарга даҕаны нэһилиэктэргэ улахан хоромньу таҕыста кураттара умайда саһааннаабыт оттук мастара саһана умайан хаалла. Манылаах күн билигин нэһилиэк баһылыктара фоточет оҥоро сылдьаллар. Төһө хоромньу тахсыбытын онтон биһиги итиннэ быһаарыныы ылыныахтаахпыт. Итини ыйыппыттар, хаҥаластар. Да, вот. Кыстык маспыт барыта умайда дии. Элбэх киинэ ыал киинэ умайбыт эбит. Туох птица свалката хаһан бэрээдэктэнэр диэбиттэр. Итиннэ производственнай свалка, итиннэ буоллаҕына птицефабрика тэрилтэтэ дьаһаныахтаах. Эптэ өр сылларга мунньуллубут буолуон сөп. Ол иһин буолар итиннэ мин птицефабрика салалтатыгар эһиги боппуруо тиэрдиэҕим, кинилэр хомуйуохтаахтар. НСМТ гаражтарыттан ыытыларга оройуон арендаҕа биэриэн сөп да? Ити НСМТ урукку гаражтара оройуон баайа дуола буолбатах, иннэ оройуон улахан туох да кыттыгаһа суох, иннэ гараж биэрэ кыахпыт суох. Тоҕо диэтэххэ, иннэ мин санаамынан чааһынай киһилиитэ бар. НСМТ гаражтара. Манан ыйытыылар бүттүлэр быһылаах. Оттон түмүк тылбын баһыыба. Тон күндү бу көрөөччүлэр бастатан туран биһиги республикабытыгар ыксалаах быһыы-майгы биллэриллэн турар. Бу баһаартан баһаар ойуур баһаатыттан сибээстээн. Онон бу улахан наадабынаһа уох ойууга тахтааһын тохтуохтаах. Ол гынан баран билигин биһиги сахалар оппут саҕаланна, манна оттон сэрэхтээх буолуоххутун наада ойуурга сылдьаргытыгар, ходуһаҕа сылдьаргытыгар. Иккиһинэн былаана ыарыыбыт ханна да барбата. Уонна оттон бу биһиги улахан куораттарга даҕаны атын регионнарга улахан эмиэ хааччахтыыр миэрэлэр киирдилэр. Киһи, киһи барыта өйдүүр, мин өйдүүбүн, хааччахтыыр наһаа ыарахан. Ол гынан баран бу барыта биһи бэйэбит доруобуйабыт туһугар. Бэйэбит доруобуйабыт, чугас дьоммут уонна бэйэҕитин харыстаныҥ, доруобуйаҕытын көрүнүҥ, уонна этэҥҥэ буолуҥ. Алексей Михайлович, хоруйуҥ иһин махтал. Эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Спасибо.